Elitesport Greenland timersortartunik piukkunnaatilinnik akunnerunaanerani Nuummi kateritsitsivoq. Avannaani qilalukerisorsuupput, Uummannamut ataasinngormat qilalugarniartoqarneranit takusaqassaagut, ilummattassuit. Nipilersoqatigiit Thornstone musikvideomik saqqummersitseqqammerput. Tamanna pillugu nipilersortartuisa ilaat aamma oqaloqatigiumaarpagut. Illeq aallartippoq, nuannissaqaaq, isiginnaarluarisi. Elitesport Greenlandiuna sapaatip akunnerata naanerani siunissami timersullammassuusinnaasunik immaqa taama oqaraanni, katersuisitsisimasoq. Johannes Groth, piukkunnaatilinnik taamatut katersortitsinermut sunamita siunertaava? Tassa piukkunnaatillit ukua timersuutit assigiinngitsuninngaanniit toqqarneqarnikuupput. Tassa innersuunneqarlutik sungiusaasuminninngaanniit piukkunnaatilittut. Taava taakkualu Elitesport Greenlandiminngaanniit katersorneqarlutik. Una siunertaavoq, piukkunnaatillit anguniakkatik angussagunikku, anguniagaqarunik, piukkunnaatitut taaneqartarnertik qaangissagunikku sakkussaanik tuniorarlugit taamatut katersorsimavagut. Aap. Taamatut oqarputit timersuutininngaanniit assigiinngitsuninngaanneersuusut. Sakkussaat assigiimmik tunniussinnaavisigut? Tassa uani aamma soqutiginartortarivaa ataatsimoornitsinni timersuutit assigiinngitsuunerit taava avitseqatigiinneq aamma pimmat. Assersuutigalugu naapinnitsinni aamma eqqartugarivarput tunniusimaneq taavalu disciplinimik taaneqarsinnaasoq. Taanna assersuutigalugu taekwondo iluani ataqqineqartorujussuuvoq tunniusimanissaq. Taava taekwondortartutsinninngaanniit nassuiarneqarpugut tunniusimaneq taakkununnga qanoq isikkoqarnersoq. Taamatut timersuutinik avitseqatigiissinnaanermut taanna aamma, taanna pissarsiaqarfigivarput tamatta. Uagut aamma ilinniartitsisut kisianni aamma timersortartuutitsinnut. Aap. Timersortartuunerminngaanniit pikkorinnermi timersortartuuneq assigiinngeqaat? Ja, tassa ukua anguniakkat eqqarsaatigalugit qanoruna anguniakkatik anguniaraat. Taava sakkorpassuugami tassunga aqqutaat tungaanut. Taamaalilluta aamma timersortartut assigiinngitsut pulaartorinikuuagut qanoq uku anguniakkatik anguniarlutik, qanoq uku iliortartut, ilaatigut sungiusarneq, timigissarneq, ugeplan, årsplan, delmål, assigiinngitsorpassuarnik imaqarami taakkua. Qanoq paasisarpisigit soorlu uku ukulu, uku aamma apersulaarumaarpagut erniinnaq, piukkunnartut ilaat. Qanoq paasisarpisigit uku ukulu ilaasariaqarput? Tassa Elitesport Greenlandi una aaqqissuugarivaa katerisimaarneq. Sungiusaasut innersuussinikuupput timersuutit assigiinngitsuninngaanniit taakkunani arsartunut piukkunnaatillit toqqassallugit. Taakkualu qaaqquneqarnerani katersorpagut, uani uagut erseqqissaatiginiarsarivarput piukkunnaatiliugusi kisianni ilissi anguniagaqarlusi angorusukkussiuk nammineq aquut tigusariaqassavarsi, nammineq akisussaaffigivarsi, aap piukkunnaatiliugusi kisianni nammineq aatsaat piumagussiuk anguniagaq angusinnaavarsi, nammineq ilissi taanna aqqut aalajangissavarsi. Taanna oqariartuutigalugu katersuivugut. Aap. Inuusuttummi taamatut sakkortulaarpoq ila akisussaaffimmik tigusinissaat, aamma inuusuttorsuugamik. Ja. Tigulluarpaat. Ja, isumaqarpunga tigulluaraat. Aamma uagut ukua ilinniartitsisuusugut aammalu saqqummiisut tunuliaquteqaratta nammineq timersortartutut. Uagut nammineq inuusuttuugallaratta uku periarfissat uagutsinnut saqqummiunneqanngillat, nammineq aqqutissiuuvugut, soorunami aamma iluatsittoqarlunilu aamma peqarpoq iluatsinngitsoortut. Kisianni uagut kingumut qiviarluta una periarfissaq pigerusussimagaluarparput, taamaattumik aamma eqqartornerani paasivarput timersortartut tapersersussagutsigit, sakkussanik tuniorassagutsigit, aamma imatut katersortitsineq naleqartinniarlugu pingaaruteqartoq taamatut saqqummiiffigissallugit. Aap. Sanilerivat Freja Frederiksen, tassa peqataavutit. Illit sunama timersuutigaajuk? Uanga isikkamik arsarneq futsalinerisarpunga kisianni, ja, arsartarpunga. Aap, aap silami? Silami arsalaartarpunga sakki kisianni nuannarineriakku futsal illup iluani, taanna pimoorunnerivara. Aap. Qanoq taamatut katersortitsinermi peqataanerit pissarsiffigaajuk? Ja, pissarsiaqarfigeqaara taavalu siunissami anguniakkannut sakkissanik pissarsiaqaqaanga ingammik misilittagalinnik saqqummiisoqarneq iluaqutigeqaara. Joo. Ja. Suna anguniarakku? Oqaravit anguniakkannut iluaqutaasumik. Ja, landsholdinngornissaq, nunanut allanut unammisartunngornissaq, taanna anguniarpara. Aap. Ja. Aap, nunanut allanukartarnissat. Ja. Imaluunniit professioneliullutit, pisiaritillutit, imaluunniit. Taamatut, aamma. Kalaallit sinnerlugit taanna siullermik. Okay. Ja. Angeqqaarusuppara. Taava siunissami ingerlalluarnissaguma takorloorsinnaavara nunani allani unammisartunngornissaq. Tassunga ilanngutassaqalaarsinnaaguma, soorlu aamma eqqartorparput katerisimaarnitsinni sinnattorisaq assersuutigalugu inuuniutigalugu arsartartunngornissaq sinnattorigaanni qanoruna tigussaasunngorsinnaasoq anguniaganngortillugu taava tassa taakkua sakkussanik tuniorarlugit. Okay. Juullereerpaanngitsoq immaqa kisianni immaqa ukiut tallimat qaangiuppat taava qanoq tassunga killissavit. Soorlu taamatut taanna ingerlapparput weekendimi. Sinnattuat tigussaasunngortinniarsaralugu. Aappi. Miilu, illit suna, Miilu Mathiassen, tikilluaritsi, tamassi, qujanaq. Tikilluaqqunngitsoorissiuna, ajunngilaq, soqutiginarnermik. Illit suna timersuutigaajuk? Uanga håndbold assammik arsarneq timersuutigivara massakkut, siullermik futsal taavalu una silami arsarneq aasakkut ingerlattarnikuuara. Aap. Uani katerinnermi peqataanerit illit soorlu sumik pissarsiaqaatigaajuk? Assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarnartorujuuvoq, nammineq soorlu sakkussarisinnaasat, nammineq atorsinnaasat imaluunniit allanut tunniussinnaasanik pissarsiaqarnartorujuuvoq. Aap. Illit siunissat qanoq takorloorakku, suna anguniagaraajuk? Nammineerlunga anguniarpara soorunami siullertut una VM-imut anguniunnissaa ajugaarusuppara. Taava tullianut ima landsholdinut angutinik ilanngukkusuppunga aamma sukataarfigerusuppara siunissarlu ungasinneq eqqarsaatigalugu takorloorsinnaavara aamma nunani allani timersorsinnaanissaq. Aap. Angusinnaagukku angussavara. Uani tassa timersortartuuvusi, aamma suli una katerisimaarneq pinngikkallarmat. Suli timersornerorusuttutut annertusillugu. Taamatut misigaasi? Ja, ima piumassusermik tunineqarluni, soorlu qanoq oqassaanga, ima piumassusermik tunineqarpugut amerlanerit imaluunniit tamatta. Kisianni una soorlu uagut timersuuterput eqqarsaatigalugu håndboldi taavalu isikkamik arsarneq soorunalimi timikkut nukkassarneq pisariaqartorujuugami. Taava ilai unittoortarmata taannartaasut iluarpoq. Freja, illit timersornerorusuttutut misigaat. Ja. Uuma weekend kingorna. Ja, piumassusermik tunineqarpugut tamatta, ja. Taavalu soorlu eqqumaffiginerissallugu paasivara soorlu arsartaraanni nukkassartarnissaq pisariaqartoq imannak soorlu nukkassarniaannarluniinngitsoq, taava soorlu siunertalimmik. Ja. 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 Okay. Ja. Nuannissaaq. Johannes Groth, taava timersuutit suulluunniit iluanni piukkunnartut nassaarinniarsimavisigit ukua assigiinngitsunik timersuuteqarput. Allat taekwondo taavatit. Tassa uku peqataasut nalunngilara una Elite Sport Greenlandiminngaanniit timersoqatigiiffiit kattuffinnut ataqatigiissaarani ingerlavaat aamma attaveqatigiinneq. Kisianni uani timersuutit peqataasut futsal, taavalu assammik arsarneq, suloqarneq, taavalu taekwondominngaanneersut peqataapput. Taakkua innersuunneqarsimasut inuit 16-it inuusuttut piukkunnaatillit peqataatinneqarput. Taava marluulluta uangalu Kassannguaq Zeebilu aamma arsaattartuninngaanniit marluulluta tassa ingerlatsitsivugut, kisianni aamma saniatigut saqqummiiartortoqarpoq timersornerup iluani angusaqarluarnikut Kalaallit Nunarput sinnerlugu. Aap. Tassa uterfigeqqikkumaarpassi erniinnaralaarannguaq. Tassa pisimasumik isiginnaagaqalaassagatta. Oqaatigereerikkatsitut tassa nunatsinni timersortartut piukkunnaatillit Nuummi katereqqammerput tusarparput ukiullu tamaasa taamatut aaqqissuussisoqartarnissaa maanna pilersaarutigineqalerpoq. Elite Sport Greenland timersortartunik piukkunnaatilinnik akunnerup naanerani, tassa novembarip 25-aniit 28-anut Nuummi kateritsitsivoq. Inuusuttut peqataasut 16-iupput, taakkulu 18-iniit 20 tikillugit ukioqarlutik. Timersuutit peqataatitsisoqartut ukuupput: assammik arsarneq, nukappiaqqat niviarsiaqqat, isikkamik arsarneq illup iluani silamilu, unammisartut nukappiaqqat niviarsiaqqat, taekwondo, suloarneq. Elite Sport Greenland ISG-mik aamma naalisarneqartartoq kingullermik taama kateritsitsivoq corona sioqqullugu, tassa 2019-imi. Tamannalu Danmarkimi ingerlanneqarluni. Pilersaarutaavoq naapitsitsisarneq, kateritsitsisarneq ukiut tamaasa pisassasoq. Ukioq manna aatsaat Kalaallit Nunaanni siullermeertumik misilinneqarpoq. Tamannalu attannissaa siunertaavoq. Nuannersimassaaq taamaappa? Freja Milulu. Nuannertorujuuvoq pissarsiaqarnarluni oqarnitta. Aappi. Aa, ja. Freja Frederiksen, siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu isikkamik arsaanneq qanoq annertutigisumik ingerlatilersaarpiuk? Aatsaat oqaraluarput anguniagaqarlutit, kisianni suli sukataarnerulerniarpit? Ja, arnat kalaallit, aidam nunanut allanut unammisartut pimoorunneqarnerulissappat taava neriuppunga ingerlalluarumaatit taava piumassuseqarluaannassaguma taava ingerlalluaannassaguma, tassa takorluukakka alliartuinnartussaapput taava takujumaarpara, piffissaq takutikkumaarpara. Aappi. Ja. Tassa maanilliasalissaagut. Aa, ja, aa, ja. Aappi. Sorlermi nuannarinerpaajuviuk illup iluani arsaanneq, futsal imaluunniit silami arsaanneq? Futsal nuannarineruara pissutigalugu misigisaqarnerunikuugama illup iluani arsarnermi soorlu GM-ikujuit tamakkunani angusarissaarnikuullunga. Taava kisianni aamma taava aallartilaarama siunissaq pissanganaqaaq. Aa. Piumasaqaataanngilaq futsalertunut ilaasaravit aamma silami arsaattarnissat? Uanga isumaqarpunga taakkua immikkoortut, soorlu silami amerlanerusarput arsartut, taava tassani soorlu pingaaruteqarpoq soorlu ikioqatigiilluarnissaq, taava kisianni illup iluani aamma asiupajarpaa kisianni soorlu sukkanerusumik arsartarput futsalimi taavalu takutitsilluarnerusinnaallutik. Miilu Mathiassen, illimmi timersuutivit siunissami aallunnissaa, aallunnerunissaa qanorpiaq takorloorpiuk? Nammineq takorluukkakka eqqarsaatigalugit massakkumuugallaq maani Kalaallit Nunaanni neriunnarpoq timersortartut håndboldimi amerleqqinnissaat ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit ikiliartuinnavikkamik. Taavalu unammersuartarnerup tungaatigut maani Kalaallit Nunaanni aamma soorunami unamminerit ikalinissaat maani Nuummi unammisoqartaraluarpoq. Tassuunakkut qanoq aatsaat peqataarusuttut ikalisussaagami uagut isumanni taama neriunnartorujuuvoq ingerlalluarnerulissasoq håndboldi aamma nammineerlunga unitsikkallarunanngilara ajorsinngikkuma. Aap. Mexicolialiivipputit, sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppat susussaasusi ima? U20 nunanut allanut unammisartut toqqakkat angalassuugut. Otteniit 20 ilanngullugu tassani otteniit Danmarkimut aallarutta qulingani Mexicomut, 18-ianngikkunik 19-it tungaanut Mexicomeeriarluta 20-ani Kalaallit Nunaannut utissuugut. Tassani anguniutissuugut VM-imut, massakkumuugallartoq eqqaamasakka malillugit nunat tallimat peqataasussaapput: Kalaallit Nunaat, Cuba, Mexico, Dominikansk, ataatsit eqqaamavillaanngilakka. Tassani marluk annguttussaapput VM-imut aasumut ingerlanneqartussami. Aa, pissanganaq. Kisianni taava aamma pikkorereersimassaatit immaqa taama oqaraanni. Soorunami. Ja. Pikkoriffiginikuuara mikillungali soorlu timersorneq. Kisianni aatsaat sungiusarnikkut siumut aallartussaagama taavalu nukkassarnikkut ingerlalluarsinnaaguma, ingerlalluaruma aatsaat siuariartorsinnaallunga nalunngilara. Aa. Pissanganassaammi. Suna tamaat angullugu. Sunaluunniit akigalugu timersuutivit, timersuutippit iluani pitsaasuunissat anguniarusussinnaaviuk? Ja. Nammineerlunga soorlu assersuutigisinnaavara unammigaangama qanoq ajoqusernissara soqutigivallaarneq ajorpara, ajugaarusunnerusarpunga. Aa. Ajoqusernermi aatsaat kampip naagaanga anniarusunnerusarpunga. Aa. Ajoqusernikuuimmi? Ja. Ja. Assigiinngitsunik ajoqusertarnikuuvunga kisianni massakkut piareeqqavunga. Aa, ja. Freja, illit ajoqusernikuuit? Uanga annertunngikkaluamik ajoqusernikuuvunga, kisianni aamma uanga soqutigineq ajorpara, soorlu anguniagara angutinnagu soorlu ajoqusernikka, soorlu qanoq. Ja, aa. Ja. Qaangertarpat. Ja. Ja. Johannes Groth, illimmi unammisartutut peruttuleravit. Timersuutit pimoorunniarlugu arlaannik pilliuteqartarsimavit? Suu, tassa uagut saqqummiisugut tunuliaquteqarpugut timersortartutut. Aamma imatut, qanoq oqassaanga, kusassartutut inissinniarsarinngilagut, tassa aamma uagut ila inuusuttuaraanikuuvugut aamma aalajangiussagut eqqortuujuaannarnikuunngillat, assersuutigalugu aatsaannguaq eqqaavara uagut inuusuttuugallaratta una periarfissaq amigaatigisamavarput aqqutissiuunneqarnissamut. Taamaammat aamma oqaluttuarisarpagut uagut nammineq nalaatagut, aalajangernigut eqqortuusimanngippata soorlu qanoq siunertaqarsimanersut. Assersuutigalugu timikkut nukkissarneq uagut assammik arsarnerup silarsuaani assersuutigalugu piumasaqaatit annertoorujussuupput ajoqusissanngikkaanni. Uagut assersuuteqarpunga imminut, assersuutigissaguma timikkut nukkissarneq, imatorsuaq aallutarinikuunngilara, kisianni kingusinnerusukkut akilerpara ajoqusernerpassuarnik. Aa. Tassa imaalluni, siunertarivaa una oqaluttuarusullugu, taakku pingaaruteqarpoq pilersaarusiorluarnissaq timersi paarilluarlugu ajoquserusunngikkussi pilersaarusiorluarlusi immissinnullu paaralusi taavalu sapiillusi, anguniagarsi taava aamma angusinnaavarsi. Kisianni aamma soorlu ajoqusernaveersaarnissamut ilitsersuunneqartariaqartut soorlu. Tassa tamakkua ilaatigut aamma eqqartorpagut. Taavalu uani takuarput assit ilaanni, naluttarfimmi aamma naluttugut. Tassa tassani aamma eqqartorneqarpoq, timi allatut aalatillugu, nukkissarlugu. Taava aamma iluaqutaanertaqarami tassuuna skadesforebyggende træning taamatut taallugu. Ajoqusinnginnissamut nukit mikinerusut allallu immaqa sungiusartanngisaat sungiusarneqartaramik naluttarfimmi. Taamaattumik aamma naluttarfik taamatut misilinneqarpoq aamma. Aap. Timersortartutut pimoorussinermi inersimasunngoriartornermi piumasaqaatit qaffakkiartortarput, qaffattarnerat eqqarsaatigalugu ukua inuusuttunnguit suut piareersimaffigisariaqassavaat? Ilaatigut tassa taakkuupput qaqitagut piumasaqaatit annertusiartorneri. Taava aamma ukua saqqummiisugut nunanut allanut unammisartut assigiinngitsut oqariartuutaat aap maannakkut piukkunnaatiliugusi kisianni piukkunnaatiliuni taamatut taagorneqartarneq qaangissagussiuk nammineqqissaarlusi suliniuteq taanna ilissi ingerlattussaavarsi, piumasaqaatit sakkortusiartuinnaavipput. Aamma ilaatigut nunarput qimallugu aamma piumasaqaataariaannaavoq assersuutigalugu arsarnermi imaluunniit suloqarnermi qaffasinnerusumik unammerusuttaraanni piumasaqaataavoq nunarput qimannissaa. Taakkualu timersortartunik assigiinngitsunik aamma saqqummiunneqarput Norgemi najugaqartut Ukaleq Slettemark assersuutigalugu. Taavalu Asii Kleist Berthelsen aamma Danmarkimi najugaqartoq aamma tusarfigaarput. Ilissi piffissaq qaninnerpaaq eqqarsaatigalugu ingerlariaqqinnissarsi nalunngilissiuk? Ja, uanga nammineerlunga planeqartarpunga sapaatip akunneranut, soorlu nukkassarneq håndboldi, taava saniatigut atuarnera maani aamma qanoq itaareertarpoq. Taava anguniakkat nammineerlunga eqqarsaatigissagukkit tulleriiaartarpakka suut tulliullugit anguniassanerlugit, una angoreerukkut suna tulliutissava. Aap. Illimmi, Freja? Uanga talentsamlingernata suli nalersalaarnikuugaluarama qanoq iliuuseqarnerlunga, kisianni nalunagu angerusutaat angerussullugu. Taava talentsamlingereeratta suut eqqumaffiginerissanerlugit paasivara anguniagara angussagukku. Ja. Aap. Piareersimaffigaarsi taamatut annerusumik piumaffigalusi, annerusumik timersorlusi, ilaquttassininngaanniit tapersersorneqarneq pisariaqarpa? Ja, pisariaqartorujuuvoq, iluarisorujussuusarpara ilaquttama tapersersortaraminnga assigiinngitsorpassuarnik. Aap. Piumassutsimik tunisisarput assut. Aap. Soorlu qanoq tapersersuisinnaappat ilaquttat? Soorlu assersuutigiinnarlugu imaassinnaavoq soorlu eqiasukkaluarluni træneriarneri imaluunniit pisariaqartakkunnissaat GM-iliivippusi imaluunniit unammiartussaavusi trænerluartariaqarputit assigiinngitsorpassuarnik imaluunniit. Soorlu tamatigoosariaqanngilat soorlu kamittaarusuppat pisilaarlugu timersorusupput taava tamatigoosariaqanngikkaluartorluunniit. Aap. Arlaatigut tapersersuilaarneq iluaqutaasorujussuusarpoq. Tassami aamma ila pisiortortariaqartassagassi atortussassinnik minnerpaamik atisanik. Oqarputit aamma kamiit ila pisariaqartarput. Ilaatigut tamanna illit misiginikuuiuk? Aamma arsaannermi skorpassuit soorlu pisariaqartissimassagit. Ja. Tassa tapersersuisukka tamakkuninnga qininngikkaluarlunga imannak kisianni tunisarpaannga aamma soorlu qanigisarivallaanngikkaluakka tapersersuillutik soorlu arsaasitinik tunisisarput. Puiginaatsitinnerpaavara Arctic Winter Gamesertussaalluta, suli arsaasititaarnanga, atam arsaasiteqareerlunga kisianni nutaanik pisaarusullunga. Taava pajutseriasaarnikuugama arsaasitissannik taava nuannareqaara. Aa, ja, puigunaatsuuvoq. Ja, piumassasininnaqaaq taamani pineqarnera. Aa, ja. Miilu illit suna eqqaamanerpaaviuk nuannersoq inuusukkaluaqaasi kisianni maannamut suna puigunaannerpaajuva ilinni? Aamma Nammineerlunga puiunaatsinnerpaasarpara finalertussaalluta Aasianni ima Nagdlunguakkut peqatigalugit silami arsaannermi finalertussaalluta U18-iugunarpoq. Ataataga tikinnikuugama suliartorluni, suliartuutigaluni taannartaa puiunaannikooqaaq meeraaterpassuani ilagalugit. Ukulu ilulissarmiorpassuit peqatigalugit illersuiartornikuugami. Jee. Qanormi nuanneq. Aja. Johannes Groth, qanormi ilaquttaninngaanniit, qanigisaninngaanniit tapersersorneqarnissaq. Aamma soorlu uani weekendimi pisumi ilaava? Imaluunniit tassa professionellininngaanniit tapersersorneqarnissaq ilissinni pingaarnerua? Timersorneq ukua, timersorneq ila siammasillunilu ikkami, ila anguniakkat apeqqutaallutik, nammineerluta isikkunitsissinnaagatsigu, ila timersorneq ilaqutariittut atorneqarsinnaavoq katersuuffittut, avatangiisit tassani aamma pingaaruteqarput. Taava immaqa uani inuit ataasiakkaat uku sammisagut weekendimi anguniagaat qaffasinnerutillugit soorunami avatangiisit tapersersortit aamma soorunami pingaaruteqarsuaarput. Aamma taakkuupput saqqummiunneqartut weekendimi. Pulaartorput ataaseq Danmarkimiit tikippoq Lasse Svand, assersuutigivaa nammineerluni unammisussaalluni Champions League finale angusimallunikku, ilaqutariinnerminni unamminartorsiorlutik aappamininngaanniit tapersersorneqarluni angerlarumasimagaluarluni kisianni aappamininngaanniit tapersersorneqarluni naamik, unammisariaqarputit anguniakkat anguat unamminiarit. Aap. Kinguneranilu ajugaallutik. Soorlu assersuutaapput taakkua. Ja, ja. Aamma ilaatigut eqqaariikaattut, aamma sponsoriinnaannginnamik kisianni aamma soorunami misigissutsikkut assigisaallu taakkua aamma ilaquttat qanigisallu inissisimanera assut pingaaruteqarpoq taavalu soorunami ammagunik anguniakkaminnik nammineerlutik aajuna anguniagarput tapersersorlugu inuttaa anguniagaanik assut pingaaruteqarpoq soorunami. Nuanneq, qujanaqaaq tamakkuninnga paasisassatsinnik immersoratsigut. Massakkut allamik saalaassaagut. Avannarpartissagatta. Amerlasuujusuugut nunatsinni mattanngersorsuuvugut taratserlugu, aromaatilerlugu, ilaasalu suni allani aamma akoqartitaraluarnerpaat ilumut mattatsiarsuaq. Uanga ippassaq mattattorpunga. Ilissimi qanga? Aa, eqqaamavisiuk? Immaqa uanga meeraallungali. Aa. Mamarisorsuunngiliuk? Suu, uanga mattattorneq ajorama kalaaliminermut una uanga ungasittorujuusunga nammineerlunga taanna eqqaasinnaavara. Aa. Uku puisit tuttullu umimmaallu eqqaassanngikkaanni ungasittorujuuvunga. Aap, kisianni angeqaat. Suu, kukkukuut, kukkukuut. Aappi, Freja, illit qanga mattattorpit? Mattattortarsoorallutit. Uanga Kujataaniinni kalaaliminertuunavittarnikuuvunga kisianni matta mamarivallaannginnakku. Sussini akorillugu ajorinngilara. Aap. Ja. Johannes, mattattortarpit? Ja, mattattortarpunga, qaqutiguulaarpoq kisianni mamarivara taavalu agguisussaqaraangama suu mattattortarpunga. Agguinersuarani ila eqianartartoq. Soorlu qanoq ilillugu mamarinerusarpiuk? Ilaasa akoortaramik ilaasa siallugu, uullugu. Ja. Tassa qerinikoq aromaatilerlugu taamatut aggoriarlugu agguisussaqaruma mamarisorujussuuara taamatut. Suu. Kaajuummernaraluaq. Isiginnaagaqalaassaagut. Tassa tassami avannaani qilalugarniartoqaleruttorpoq Uummannarmiut ilaqutariit kalaaliminertuuttut alakkartilerpagut ataasinngormat qilalugartoqarmat nutaarsuarmi mattattuuttut, ila usornassaqaat takuutsigit. Uummannami ulluni makkunani qilalugarniartaartorsuupput. Taamaalilluni Uummannarmiut mattassaaleqinngitsorsuullutik. Tamaaniirujoortorsuusimapput ilaa. Aana. Ilaqutariit kammalaatigiillu sapaatip akunnerata siuliani qilalukkamik pisamik aajuku mamarsaatileruttorput. Mette, qanoq ilillugu nerisarpiuk? Neriinnarlugu imaluunniit uullugu aamma mamarisariuara. Arlaannik akulertarpiuk? Ha? Arlaannik akusarpiuk? Qajortortarpunga. Qajumi aamma mamartarneq. Arumaatit uku saatugarniit. Aa. Qanoq mamartigippat? Mamartorujorujussuuvoq. Taakku. Qilalugartoqaqqaarama illuukkama naalliunnartoq. Sunaaffa naammassiinnarniarama erninnguaq qasseraarneq. Immaqa nunatta akuutissaani arumaatit pingaarnerpaapput Mattami. Iqqani isumaqarfigataa. Assut. Mattattorluni qanoq pilluarnartigaa, etsimik 10-mut kisitsisilissaguit? 10. Sooruna? Mamarnermi. Mattattortaraluarpunga kisianni mattat nutaajungaangata assoruut mattattortarpugut. Tiguillu. Qilanaaqisarpugut qilalugartoqataaleraangat. Ataatsimoortarpugut nereqatigiilluta. Mamarsarujulluta. Aatsaalli uku mamarput. Nerereernerullu kingorna qaaliataajutigalutik kaffisuataajutigalutillu oqaluttuuttaanneq ileqquusarpoq. Tikikkaat illumut pigama ulillunga oqarpunga illaappa aruanaaqqatinga ukiut tungaanut uunga akillerniikkatta ila. Tassa isumaliorpunga tassa isillisaatit ulillunga anguaaminermut takkaamaappunga. Illaappa aruanaaqqatinga ukiut tungaanut. Sanaralillangarnitta. Nuann, imaallaat aamma Uummannaminngaanniit isiginnaagaqarpugut. Alutornaq, ila. Maanna toqqaannartumik Uummannamut attaveqarfigaarput Johan Løvstrøm. Piniartorsuatta ilaat. Hallo, Johan. Du koser deg med det, eller? Ja, jeg koser. Hallo, Johan. Aap, tusaavakkit. Uummannami sila qanoq ippa massakkut, Johan? Massakkut anoraaruttaqqama alianaassilluni. Avannipilullarittaani assorujuk anoraaruttaqqama. Aap. Qangatut silagissuarpoq. Tassa november alianaatsorsuugami. Aap. Kiisami ukiut siuliini tulleriimmarluta silarluttaqattaarnikuunermut. Assut malugisutitsugu november massakkut kiisami. Ila, aamma uagut taamaannguatsiarpoq. Qilalugarniartoqaleruttorpusi, qanga qilalugarnialerassi, qanga takkuppat? Tassa, takullattaalerput uanga Ilulissaniinnermi nalaani novembarip arfernata missaani kisianni pisaqartoqartarami. Kisiannili pisaqartoqarpoq novembarip qulingani, tassanngaanniillu tassa sila ajortinnagu ullut tamaasa, ullut tamapajuisa aamma persarineqarsimatillutik silavartarami aamma avannasseqaraangat aamma silavartarami. Aap. Taamaammat novembarip qulingani pisaqartarlutik aallartipput. Dejligt. Qanormi qilalugarniarneq, qanoruna ingerlasartoq? Tassa qilalugarniarneq ingerlanneqakkajuttarpoq soorunami Avasissami malersorlugit. Kisianni ukiut kingulliit qilalugarniarneq ulorianartorujussuanngornikuugami killilersuinerujussuuvoq immaqa kingunerisaanik siullermik taamarsuunnginnami. Aap. Umiatsiaq aporaattullu. Ilaanni pisarlutik. Inuillu tungaanut seqqortaartut taama tassa ulorianartarlutik piniakkamut seqqoraluarlutik inummuunngikkaluarput. Aap. Immaqa. Aamma assersuutigalugu Uanga aamma maanna aallaatikkaluarnikuuvunga imassami nukillaareernikumi tassa. Qilalugarniarneq imaannaanngitsorujussuanngornikuuvoq. Taamaarpaluppoq. Ilanngunni oqartunga isumaqarlunga qilalugarpassuit ataasiakkaartartut uani isiginnaakkatsinni aatsaat ataasiinnannguaq takugatsigu. Isumaqarlunga arlalippassuit ataatsikkoortartut. Tassa akut massakkut qilalugalerujugami ukiarissaartumik oqarsinnaavoq ukiut siuliini marluk kingumut eqqarsaatigalugu ukiarluttaratta. Qilalukkat silasittaqattaarlutik taavalu sila unerisimanani massakkut ukiaq taamaakkami ilaatigut umiatsiat kisimik malersorpaluttarput kisiannili aamma umiatsiat aamma arlaqartut aamma massakkut malersortaqattaartut taamani ingerlavoq nalinginnaasumik. Aap, illit qasseraareerpit? Tassa umiatsiaqatit ukiorpaalunngortuni ilagisartagara ilagalugu Iluitsunut pingasoraarpugut massakkut taavalu pingasuussat marluk arfinilliussarlu. Hej. Tassa ilagisartagara ilagalugu. Aap. Uagut Kujataaninngaanniit, Avannaaninngaanniit piumasartorujussuuvugut mattammik qanoq annertutigisumik piniartoqarluarpa? Tassa piniartoqartarpoq, piniartoqartuarpoq aamma aalajangersimasunik pisisartoqarkannertarpugut. Taakkulu siulliunneqakkajuttarput pisisartorisartakkagut. Qilalukkat takutinngitsullu tassa apersulereertarami pisaqarnissatsinnik ilaa pissutigilereerlutilluunniit. Aa. Malinnaasinnaavisimi apersuisunut? Qanoq? Piumasunut malinnaasinnaavisi? Tassa aamma tuniniaasoqaqattaarpoq massakkut illoqarfiup iluani malinnaasinnaavugut kisianni uagut massakkut tunisassaqanngilanga. Ila ajussusia. Johan Løvstrøm, qujanarujussuaq peqatigisinnaagatsigut unnuk manna ajunngikkisilu. Qujan ilissilu. Bye. Bye. Massakkut nipilersornerup silarsuaanut ikaassaassaagut. Tassaana nipilersoqatigiit Thornstonikkut musikvideoliaat sapaatiuma unnukkut arfineq-pingasunut saqqummersinneqartoq. Takulaaqqaassagatsigu. Kakkaak. Qoqingajappisi? Nuanneq. Qanoq ippa? Qanoq igaasiuk? Torrattorujuuvoq una musikvideoliaq. Ja. Malugaarput trommeqataasutit. Ja. Trommernertaa torragilaarpara. Aa, torrak. Ingammik naajartornerani. Ja. Freja, qanoq igaaguk? Alutornaqaaq kalaallit allamik asarinarsoq. Ja. Ailum. Ja. Nalunngippaluppat. Tassa ullumi nammineerlunga takuara nuannarisorujussuuara una saqqummiussimasaat. Alutornaqaaq taanna Freja oqarneratut aamma tuluttoornera taanna alutornartorujussuuvoq. Ja, ja. Suu. Ja, ja. Tassa Thornstonenik erinarsortuat Kunuunnguaq Iversen maanna Savalimmiuni najugaqartoq. Aamma ualuit manna oqaloqatigaarput. Kunuunnguaq Iversen, tassa illit erinarsortuuvutit, pilluaritsi. Qujan, qujanarujussuaq. Kiana erinniaa taalliaalu? Uanga erinniaraara. Qangali aamma suliarinikuugatsigu, erinaq. Taava immiunnera piareeriartoq ingerlaannaq aamma piareermat, assit tassaammat suliarinikuuagut. Taalliorpiuk aamma? Suu. Tuluttut kalaallisullu taalliortarpunga kisianni tuluttuunerusarput erinniakka saqqummersileraangakkit sanasarlugit tuluttut. Tassa una nipilersugarsi aatsaannguaq isiginnaagarput. Ateqartipparsi Demigod. Ja. Guutiviunngikkaluartoq, affaq Guuti, taamatut paasisassaava? Suu, suu. Taallat soorlu arlalittut paasisariallit uanga nuannarinerusarpakka suliarissallugit. Inuiaat apersuleraangata qanoq isumaqarpa, qanoq isumaqarpa, ammatittarpara soorlu nassuiaatissaa, aamma nassuiaatiginikuusaat nammineq qarattaminni ajoquserusunnagu. Inuit tamarmik kreativiusarmata aamma affaatigut ikiortarpaatigut taamaallutik taallioraangatta, nammineq aamma paasisatik malillugit oqaluttuuttaramitigut. Iluaqutaasarpoq. Oqaluttuaqataasarami tusarnaartut. Tassa inuup nammineq qanoq eqqarsarnera ilissi videos tigunissaanut eqqarsaatigaarsi. Suu. Taallartai nammineq uanga nassuiaatissai pigaakka aamma. Kisianni oqaluttuarigukku aamma inuup nammineq oqaluttuariliaa nammineq sequmikkusunnagu aamma annissorusuppallaarneq ajorpakka. Kunuunnguaq, taamaattoq aperigaluassuunga. Misilikkaluarniaruk. Pikkunartorujussuuvoq isiginnaarlugu. Qanoq una paasisarialik isigisinnaannginnermut imaluunniit qanoq illit sattapputit videomi? Una filmiliaq imatut itivallaanngilaq kisianni una ullut marluinnaat ingerlaneranni oqaluttuaq sanaajunikuugami Mikip pressilaaraminga juullisioriarluta ukiut marluk matuma siorna. Angumerisinnaannginnatsigu oqaluttuaq soorlu isorartuup suliarissallugu. Kisianni imatut akissaqarnatalu, piffissaqarnatalu pigatta, Mikip presseriarmanga kreativiusariaqarluta. Taava oqaluttuaq ingerlaannaq suliaripallupparput. Iluatsippoq naggataavani. Itissusaa assit tungaatigut neriukkaluarama itinerussasoq kisianni aamma piffissaqarnani artornalaartarami suliaq. Pikkunakullattorsuuvoq kisianni isiginnaarlugu. Kisianni ilaanni allaanngivippoq soorlu sinnattupiluluni isiginnaagaq taanna. Suu, akerliulaarpoq massakkut soorlu isiginnaaraangatsigit soorlu YouTube-ikkunni imaluunniit arlaanni, erinniat kusanartorujorujussuusarput akisoorujorujussuusarlutillu kisianni uagut akisusinnaannginnatta. Allatut eqqarsartariaqaratta. Kusanartoq, kusanaattorlu, qanoq ikkaluarpalluunniit misigissusaagami. Tamarmik atorneqarsinnaapput eqqumiitsuliornermi. Kusanassuseq, kusanaassuserlu. Aap. Kangersuarmi aallartippoq. Kangersuaq taanna illorsoorpasippoq. Qanoruna uagutsinnut tamanna misigititsisussaasoq? Una tredimensionaliugalu tassami itissuseqaruni asseq. Una kusanarnerussuaq aallaqqaatitut. Kisianni una aamma introduktionimi assit ammasut iluaqutaasarput soorlu inuup isigisaanut aamma tulluussarlugit. Soorlu, qanoq taasarpaat, inni mikisuaqqamik aallartikkaluarutta aamma inuit 3 sekundit iluanni immaqa imaassinnaasoq qamikkaa video. Assit siulliit tigusisariaqaramik ingerlaannaq. Taanna pinerullugu inerpassuit atorpagut. Taamaaliorpusilu, isiginnaarusunnartorujussuuvoq. Qujan, qujan. Inuusuttunut imaassinnaasoq allaanerulaartoq, inuusuttut soorlu sungiusimagamikku assinnik assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarlutik. Taava neriuppunga aamma inuusuttunut atuussinnaasoq. Neriuppugut. Qularnanngilaq. Nuannarisaqarluni una oqarusunnartartoq. Qaqugu tullia. Uffa aatsaat una nutaaq isiginnaaqqammerlugu. Tassa paasinarpoq. Erinnat arlallit suliarinikuuagut sukkanerussapput tulliit takkuttussat. Kisianni qanoq sukkatigissanersoq naluarput. Kisianni erinnat tullissaat aamma qilanaarilaarpara nammineq uanga, allaanerulaartutut taaneqarsimaarnaammat aamma. Ilisarnarnerulaartutut aamma taaneqarsinnaassalluni. Kisianni qaqugussanerpa naluara. Pissanganaqaaq. Suu, Facebookikkut malinnaajumaarput silamassi. Ilaana. Kununnguaq Iversen, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit Savalimmiuninngaanniit. Uangattaaq qujavunga. Ajunnginniarisi. Qujanaq illillu. Ja. Bye bye. Bye bye. Taava maanna Thornstoneikkunni nipilersoqataasoq Miki Olsen toqqaannartumik attaveqarfigaarput Ilulissaniittoq. Aluu Miki. Aluu Stina. Aluu, aamma illit pilluarit saqqummersitsinissinni. Qujanaq. Musikvideop immiunnera, qanoq sivissutigisumik suliarivisiuk? Ullut marluk cirka atuarfimmi atorparput. Unnukkut arfineq-marluk kingorna qulit qeqqanut tungaanut. Piffissap ikittunnguaa atorparput immiunnerani. Qujanartumik Kununnguup ilitsersuussillaqqinnera. Taava takorluukkanik takutilluartarmagit piffissap sivikitsunnguup pinerani naammassipallupparput. Kakkaammi sukkasimagaarassi. Suu. Ja. Assit massakkut isiginnaarpagut aamma. Taakkua Kununnguaminngaanneersut. Qanorpiarmi suliaraasiuk, soorlu illit passimik immiussat, Kununnguamik nassiuppiuk, imaluunniit qanoq? Immiunnerani taamatut ilioqattaarpugut avissaaqqariaratta. Aap. Uanga soorlu trommernilik nassiukkuniuk immersoriarlugu uanga nassiuteqqiinnarlugu. Taava ilatta aamma taamaaliorpaa. Aap. Qanoq, pikkunaappa, taamatut qanittuunani? Pikkunarpoq. Nipilersukkami pinngortitsiniarsaraluni. Pikkunartorujuuvoq isumassarsiorneq kisimiinnerlu. Siornatigut najugaqatigeeqqannikuugatta nipilersoqatigiit sungiunnikuugatsigu imminut isumasioqatigiinni taamatut taamatut. Ulluunnuarlu najugaqatigiilluta. Massakkut ilaqutsiorlutalu avissaaqqaleriaratta aamma. Taannartaa pikkunarpoq. Taamaassaaq. Video saqqummermalli qisuariaatinik pissarsivisi? Inuit qanoq isumaqarpat? Nersualaarinnittorpassuit tusarpakka. Taava aamma allanik akerlianik suli tusagaqanngilanga. Kisianni aamma akerliit tusarusunnartarput. Ikitsitsisarami. Aap. Suu, tassami isumassarsianik allanik. Aap. Utoqqasaalluni aamma nuannersorujorujussuuvoq. Ilinninngaanneerpat tulluusimaarnaqaaq. Miki, taanna aatsaannguaq isiginnaarput ateqarpoq Det er mig godt. Immiussinissinnut taava qanoq immersorpisi, erinnap taassuma erinartaa siullerpaarpaat tusarassigilli taava massakkut inaarnerata tungaanut. Qanoq immissinnut immersorpisi? Una erinaq Det er mig godt allanngorarnikorujuugami. Taavalu taktiarut Mialu unikaallaqattaartutut illuni nuannertumik samminikuuarput. Taava tassa piffissaq sivisorujuk atorparput aamma peqqutaanerulluni avissaaqqanerput. Thornstoneip siunissami ataannarnissaa qanoq, tamanna qanoq sunniuteqassava? Tassa nipilersorusussuseq taanna suli pigigatsigu ataannarusuttorujuuvugut, suli aamma oqaluttuarpugut. Isumassarsianik nassiussisarpugut. Suli ingerlarusuppugut. Pingasuinnannguugaluarpugut. Aap. Suli ingerlarusuppugut. Qanormi tusarnaartitsinissaq eqqarsaatigalugu, qanoq pilersaaruteqarpisi, Miki? Erinaatitsinnut trommersinnaasumik neqeroortoqarpat sungiusaqatigikkuttuussuarput tassa. Piareersimavugut. Aajuna issiaqatigaarput Miilu. Aatsaannguaq trommersuarsuarsuarpoq. Video ingerlanerani. Aappi. Ja, Miki Olsen Ilulissaninngaanniit. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Nuannisariissi. Neriuppugut aamma tusarnaariarumaarsinnaassallusi. Ilaa, uagut aamma neriuppugut. Ja, qujanaq. Bye. Qujanaq, qujanaq, bye. Illeq unnuk manna tassa naammassivarput. Pulaartutsinnut, apersukkatsinnut, peqataasunullu allanut qujavugut. Sapaatip akunnerata naanerani Illeq eqikkagaq aallakaatikkumaarparput, unnuk naalluarisiuk. Ilissilu.